After hearing the keynote address of our beloved Bishop Joel C. Bailon and Governor Noel Rosal, as Congressman of the 3rd District of Albay, I reiterate my strong commitment in preserving our environment, preserving and protection of environment. I will continue in pushing my legislative action in establishing Mount Masaraga as protected landscape in the 3rd District of Albay. Kang big interview ako ka ito sa DCGB, nata ngaya big pupush mo na maging protected area ang Mount Masaraga. Parte niya ako ang Mount Masaraga is Pulangi. Ang Pulangi, grabe ang pagbaha. Dawa niya ako magkaag ning dakulo ng mga dike. Ang pagbaha, palangkaw ning palangkaw. Dahil niya ako, ang kabubuldan, kalbo na. Yan ang nabanggit ko sa bago ni Bishop. Grabe ang denudation kan sa tuyang mga forest. Diyan sa ginubatan, sa ligaw, dawa anong ikaag kang gobyerno ng mga flood controls. Bata nariparo ko, kan 2010, kaito ang pigakaag ng mga flood control, ang kantidad 10 milyones, 20 milyones, halabauno na ang nagigibuan ng mga dike. Halagad sa munyan, billions of pesos na ang imbuelto. Tapos tabi, di man na garantiya, maraot, mabugtak ang gobyerno, di nang katapusan. Duman sa Panganiban River, sa ginuba, sa Piudaran, siring man ang pangyayari. Kalbo ang mga bulod, kaya di na mapupugulan ang pagpadagos kaning pagdistroso kaning mga pagbaha. Duman naman sa kadagatan ta. Samuya ang pigagibo mi duman, kapartner mi ang mga local chief executives. We protect the oceans. Didikaw, buri aspas, kay puhan talaga, nalabanan ang illegal fishing. Tayo ni ang nakakadistroso kan sa tuyang kadagatan. Yaon tabi, ang pag-establisher mi ning marine fish sanctuary. Padakulunta ang mga sira. Idagdag ko duman sa sinabi ni Bishop, the cause of the destruction of our environment, number one, is the economic needs of man. Pero, sa totoo kayan, it is the greed of man ang nagiging cause kaning destruction kan sa tuyang forest. So kaya ako as legislator, my campaign to my constituents na dapat ma-address is food security. And then, kaya sabi ko baga, magtanom, tinamaan kita ning dakulo ng mga bagyo, sunod-sunod, yaong paso pandemya. Ako sabi ko, tawa pa niya ako, pagtawang kamo kang gobyerno, nin mga relief goods, iyan niya ako, pangsaro o pangduwang aldaw man sa naiyan. Kaya ako niya ako, wala man akong relief, bako man ako local government unit, wala man akong budget, tuturoan ko niya ako kamo, magtanom, tayo niya ako iyan ang masalbar. Halagad, kuya niya ako. Bako sa naiyan, mga material na bagay, pati niya ako ang moral values. Ang mga aki nindo, turuan nindo ng tamang pag-uugali. Takami niya ako, sa gobyerno, matupad kami kan samuya mga tungkulin, kan samuya mga trabaho. Kaya tabi,
Yan ang gusto kong ma-impart sa okasyon na ini, na magayon ng tabi. Kaya congratulations, Madam Brenda Locsin, magayon ng tabi ining Earth Hour nindo, na iuman talaga ang kaipuhan, napapanahon, ang pig-uustoryahan tadigdi, bako naman tabi so presente, kundi so futuro, sumaabot ng panahon. Again, thank you DCGB, happy anniversary, thank you for having me invited in this occasion. Maraming salamat po.